Shalom adihita sude. Pangula Nihuria GMI Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Pasahaton Mauliate tu sude hita naro marminggu di sadarion. Manang na marminggu sian inganan nabe. Onma minggu pertama hita marminggu di parlape-lapean. Alanga mulai pembongkaran renovasi gereja ta. Tatangiakon ma asa sude berjalan dohot lancar. Jongjong mahita ta endehon ma Yesus sai ingani. Hamu akan naloja jalana sorat, asa hupasonang hamu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot goar ni anakna Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadian na tumopalangit dohot tanoon. Sai di pasaorhon ma damena tu tondi tabe. Amen. Marende mahita sian buku ende nomor 34 ayat sada dohot tolu. Tamiang panindangyon. Ale amanami na dibadunga ginjang. Na manopahami sian holong ni roham. Na mangaramoti hami marhite-hite holong mi. Jalana patauhon hami di bagasan holong ni roham. Mardongan haserepon ni roham.
Huparhatopot hami dona sohu halongi hami ho, siana saroha, tondi, pikiran dohot gogonami, jaladongani pedang hu haolongi hami, songon pakoholongi ni Kristus di hami, nami yandongolum di bagasan tondi nami, alai hutulak hami doi marhite-hite pangalahonami, hutulak hami do tondim, dang huradoti hami lomoni roham, ipese sama nasa dosa nahula hami, urupi mahami paturehon pangalahonami, jala di bagasan panogunoguani tondi mahami, disude ulau naik ulau nami tujoloanon, asa gabe patar di bagasan hami, doho di bagasan salud hala, hamulyaon di panopayonmu, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Hohoma martamiang di bagasan rohata. Sadama rohamu samahamu, unang hati boon pikiri hamu, alai patoru hamu marohamu tuhaserepon, unang parbisuk hamu di rohamuna, unang baloson hamu najat, aloni najat, rikoti hamu mana denggan di joloni halak saluhutna. Amin. Rabhita martangiang tangiang ali amanami, ale amanami na di banua ginja, sai benar badia magoarmu, sai roma harajonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon, songon na di banua ginja. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ay hodo nampuna harajaon, dod hagogon, dod hasangapon, rodi salileng nililengna. Amin. Jonjong mahita, tajahama responsoriata, na dibuat sian Pesalmen 42 ayat 2 dohot ayat onom sahat rodi ayat sia. Pesalmen 45 ayat 2 dohot anak ayat onom sahatu ayat sia. Kita mulai ma. Gurgur dorohaku di baen hatana denggan nikudo. Rajai dona puna aka pambahenaki aka endeki, panura nina pande manura do lidaku. Tajom do aka subiami, maragean ma aka bangso tutoro nipatmu, ditorusi do aka ate-ate ni musuh ni rajai. Ia habang sami ale debata, hot doro di saleleng-lelengna, tukot hati goran do tukot ni harajaon mi. Di haholongi hodo hati goran, jala di hagigihon roham do hajahaton, alani do ubain di miakon debatam miak halalas ni rohat, sumurung sian natu aka dongamu. Rabhita, gotamir dohot aloi, cendana dohot aka ulosmu sudena, las doroham di bahen parhinaloan na piniltihan sian aka bagas gadi. Amin. Sangat madi ama. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona so hatu dosan.
na tumopalangi do tanon. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana ni tubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Antondi porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumao na bernit di panguhuman ni silatus. Na matetar pajal do ibana di hau pinorsila, jala di tanom. Dungi mulak mangolu di hari patuluhon. Na manai tu surgo, lahundul di siamu ni debata Jehovah. Amanai pargogo na to atu dosani. Di sima ibana pai melak sobo tu tanoon. Manguhumi halak na mangolu do na mate. Au porsea, itondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani hala Kristen akan nabadia, doho desa di dosa, doho di hatai namandok, mula mangolu do sogot daging ni halak nong mate, doho di hangeluan nasora sudah, amin. Patu joloni jamita dihita sadarion, imana dibuat sian Jakobus sada, ayat 10 pitu sahat 20 pitu. Saluhutna si lehon-lehon nadenggan, nasa uli basa nama liutusi, imana ros sian ginjang, sian amani natiur, nasa olo muba, nasa olo umboto agia halinu ni hami mimbar. Siantahi ni rohana do di tubuhon ibana hita. Marhite-hite hata hasitongani. Asahita hirapat tumonaan sian akan natino panay. Ingot hamuma akadongaku nahinaholongan. Ganup jolma girgir ma ibana manangi-nangi. Bakol ma ibana makatai. Bakol ma tarimas. Aidang diulahon rimas ni jolma hati goran ni debata. Dibaini bolokon hamuma nasana roa dihajahaton nalohoti. Marlambo ni roha mahamu manjalohata nasinuan tubagasan rohamuna. Natarbaen paluahon tondimuna. Alai gabesi ulahon hatai mahamu. Unang holan panangi-nangi. Akanapa oto-otohon dirina. Ay pananginangi dihatai anggoso diulahon. Tudos mai tuhala pabereng-bereng rupa ni bohina di sorminan. Ay dibereng do dirina dungi lao ma ibana. Gabedang diboto berupana. Alai nama mereng torus tubagasan uhumi. Haluaon nasundenggani jalamian disi. Imana martua marhite sian pangulaon nai. Anggoso pananginangi na mga makalupahon siulaulaon ni tahe ibana. Molo adong namandok di bagasan rohana na daulat ibana. Hapedang diratei dilana di ansido tahe rohana. Namagopo mahadaulatan nai. Ondo hadaulatan na yas jalana somarlindang, di rohani debata ama, mandulo akan na somarama somarina, dohot akan nama balu di hapor siaon nasida, huhut mangaramoti diri niba, maralohon portibion, unang marlindang. Martuama akan nau bege hatani debata, jalanau pepsa. Pasahaton pelean tujolo, huhut hitamarende, sian buku ende 200 tolu, ayat sada saat namangihut.
Tabegema tikting ni huriata. Shalom. Tata kasih ma tikting manang buah-buah di huriata. Imana masa do si pamasaun di bagas samingguon. Na barjolo hari Minggu tanggal 5 September 2020 sada pilihan nanek tapasahat di papumuma laho masuk tu bagas joroon. Jala pilihan naung tapasahat tu jolo nakini dipakai lau tu perluan ni kasni huriata. Hari Selasa tanggal 1 September 2020 sada dang di Patupa huriata pertanian sektor Kampung Anggrung Medan Baru sada Medan Baru 2 Padang Bulan sada dohok sesi kambing ala marnida situasi nama sanoengon. Hari Kamis tanggal 10 September 2020 sada songon nasional di Patupado pertanian PWMI di masuk pukul 10 pituwip, dohok pertanian P2MI masuk pukul 10 siawip. Jumat tanggal 10 September 2020 sada, sermon LSCLS do majelis di Patupa masuk pukul 10 waluwip. Sabtu tanggal 10 sada September 2020 sada, sermon guru sekolah minggu di Patupa secara Zoom masuk pukul 10 pituwip. Pertanian P3MI di Patupa masuk pukul 10 siawip. Minggu tanggal 2 September 2020 sada tu minggu naneng roh songon nasomal asa tapasaha ma peliata laho masuk tu huriat tahun. Lah songoni Patupahon peliat tujolo do hita lau tuha perluan ni dana pensiun GMI. Damang dainang akar ruas di huriata nama ulang tahun pardonga sarepion tanggal 5 sahatu tanggal 10 sada September 2020 sada adong tolu keluarga. Akar ruas ni huriata nama ulang tahun hari hatu tubuh tanggal 5 sahatu tanggal 10 sada September 2020 sada adong 10 sia halak. Songonoma di dok tuhata naga bebohal di aka damang dainang nama ulang tahun di dok songonon. Ai do hononna do aka suru-suruan taringo tuho asa dijaga ho di aka dalammu sudena. Keluarga besar GMI Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan pasahaton selamat ulang tahun. Gajang mau murmuna hipas jalago lasni roha mahamu. Tuhata Yesus Kristus mama masuk hamu. Barita arsak ni roha. Nunga marujungolu sahat Hiskia Gultom imadisian sektor sekip segiagul. Moding na di hari Senin tanggal 30 Agustus 2020 sada di Medan. Jala nunga dibuat tu dia di hari Senin tanggal 30 Agustus 2020 sada di pekuburan Simalingkarbe. Tatangnya koma keluarga natina di koni anak kotaon asa tumibu tarapul rohana sida. Barita alas ni roha. Nah di hari Rabu tanggal 1 September 2020 sada di basa-basa tuata do sada dana boru di keluarga Markus Joseph Christian Nababan AMD.com, Apriliani H. Hutagaul AMDT sektor Padang Bulan 2. Hipas do danaki suaksongoni naturasna asa tabua ma ditangiakta. Buah-buah nama ragam. Barita sian panitia renovasi huriata. Panitia renovasi ni huriata pasahatot tusude damang dainang tarlu mobi tu majelis les speaker calon les speaker do komisaris sektor asaria mahita rosogut laho mamulai ulaun renovasi ni huriata
ima hari Senin tanggal 6 September 2020 sada masuk pukul 10 WIB sampai sidung. Las disima pembongkaran atap dohok plafon di Patuba di hari Senin tanggal 6 September 2020 sada mulai pukul 10. Pinabotohot tuh hita sude ruas di Huriata asa pasahaton manang mangisi daftar jemaat naung di Patuba ni komisi keanggotaan tuh hita las di Paula ma tuh Huriata tuh sekretariat gereja. Sudah mang dainang nomor minggu di Jabu asa boy pasahaton peliado persapuluan melalui rekening gereja ima Bank BCA atas nama Dr. Sumihar Pasaribu. Nomor rekening tarsurat do di buletin. Dana renovasi gereja asa dipasahak malangsung tu panitia gereja manang tu Huriata manang tu rekening Bank Mandiri atas Goarni GMI Jemaat Kasih Karunia renovasi gereja tarsurat do nomor rekening di buletita. Boy manon di sukun manang di jalo sian sekretariat gereja. Tongonima tikting manang buah-buah di Huriata ada orang so martangia kita tapuji matuhata marede hita hotoktong ihu tonoku. Tapasada maruhata martangi yang maita. Ali Tuhan debata nami namaraha bangso di Banua Gijang. Nahu so bahami di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Puji-puji doa sangapon mardongan mauleate mahu pasahatami tujolo male Tuhan. Bisiala asini roham doh denggan nibasam. Nasai toktong mangaramoti hami sian ari-ari nasalpu sahat tuhari sadarion. Ale Tuhan debata nami, toktong dohami pasaton hamoleaton nirrohanami Tuhan dupanmu. Ala asini roham doh denggan nibasam. Boy tohalas hami sian inganan nami be sahat tu bagas coromon. Nunga marpungu bihami, ale Tuhan di bagas coromon. Pasahaton soba doh puji-pujian nami. Lau pasangapon guar muna badiai. Mar hite-hite ede puji-pujian nami tuho. Tangi yang elik-elik nami doh pangeduan nami tuho. Doh hatam nanang di pasahat naposomi. Dalo may sude Tuhan, soba nami doh puji-pujian nami on. Asa toktong marsangap jalan marmulia ho ali Tuhan. Asa marlas di rohami
disaluhut ngulu nami ale Tuhan. Ale Tuhan data mahami mangido si pangiduan nami tu jolom. Di siala godang nido sa pangalason nami. Di panguluan nami. Jumulo may Tuhan sesa dosa nami do pangalason nami. Asa tamahami marpangiduat tu adupamu. Jala sa unang tarabat akapasu-pasum nanay si leon-leon na si pasahatot tamu. Tuhami marsada-sada. Ale Tuhan, kubuak kami di tangyang nami, ima na masa di negara nami do dusude lihat pertibion, ima pandemi COVID-10 sia, dunga lu bisa tahun pandemi COVID-10 siaon sahat tu sadarion, alai, ale Tuhan alasai marhapurusot tuho dohami, gabi margugu hami jalabui husalpui hami, situasi nama saon, jala pos doroho nami ali Tuhan, naik kosal pudoi pandemi COVID-10 siaon, sian negara namion, suak songoni sian sudi lihat pertibion. Ali Tuhan, kubuak kami datang yang nami, sudah akan posom na mangulahon jala nama kobasi huriami, imana di wilayah sada, wilayah duha do di wilayah pengembangan, dohok nama kobasi di hurian namiot Tuhan, imana posom na gabe uluan nami, amang padita Japor Mansaragi dohok keluarga, amang padita Kriston Siahado keluarga, napos dorohan nami Tuhan, nasai tok-tok pasu-pasuomu, disude gulmik ninggolu ninasida. Ale Tuhan, kubuak kami di tangyang nami, sudah akan ruas napasi dohot na mangulahon, dohot nama kubasi huriamon, ima LS, CLS, majelis dok sude seksi, P2MI, PWMI, P3MI, sekolah minggu. Asa toktong pasu-pasuamu Tuhan, asa marsadani roha kami mangulahon sude program ni huriamon, di bagasan sadani roha, do di bagasan lasni roha. Ale Tuhan, hubuk kami di tiang-tiang nami, sude aka sihol di ruas ni huriamon, ima aka yanakon nami, na mga lului karejo, dohot akay anak ko namin nasihol, majalo pasu-pasu marhiti dana di tonga-tonga keluarga nasida. Pos dorohan namin di Tuhan, sian holong dohot asin ni roham, napasaw tomudo sihol ni rohan nasida, asa toktong marlas ni rohan nasida mamuji pasanga pengkuarmu. Ale Tuhan, huwag kami di tangyang nami, ima sude ruas ni huriaomon, na di bagasan persahito do na digali ni pamatang, tok-tok ku pasahat tami nasida tuho ale Tuhan, asa paso-paso masude, marhite-hite pangubation, naong diulahon keluarga nasida, asa gabi haroroni hahipasod doho permalung ni akasahit, jala sabui rap pami ro tu bagas coromon mamuji do pasanga poko ale Tuhan di hari-hari naneng ro. Ale Tuhan hubuak kami di tangyang nami, ima naong di patupahuriam panitia renovasi laho paturehon manang renovasi bagas coromon. Pargugui manasida di bagasan las ni roha, asa di bagasan las ni roha terbain nasida rap dohot tami sude ruas ni huriamon, marsa dani roha papunghon gugu dohok gogo, hobar tuha perluan ni renovasi ni huriamon. Jala mulani panitia doali Tuhan, ima nama muhai renovasi di huriamon marsogo dari Senin tanggal 6 September 2020 sada. Ale Tuhan, nunga hupapunguhami pilihan nami, sian nahu calohami, sian ho laho hupasatami tu huriamon. Saya pasu-pasu mayali Tuhan laho dipakai, mangulahon sude naho bar di huriamon, laho patibulhon harajaumu di portibion. Ale Tuhan na basa satokin naing di pasahat na posom masyan hatami na gabi bohal ni gulu nami. Pargugui mahami ale Tuhan, asa huat tu si hami jala buoi hula hami di ganup ngulu nami. Jala pargugui mahali Tuhan na posomi, asa margugu na sida pasahatan hatami hobar tulomoni roham. Jalo ma Tuhan tangyang eli-eli nami, nahu pasahatami marhite-hite guarni anakmu na sasadai, Tuhan Yesus Kristus si palua jala si pahukop kami, martangnya kami tuho. Amin. Lau manumu-numu hatani tu hata,
Tapuji matuhata marede hita sian bukuede nomor 308 ayat sada doa ayat 2 rimah hita jongjong. Basa darwata martang yang mahita. Paradebe roha pikiran nang si pareon nami ele Tuhan. Nalaho tumangion hatame. Todi purbadia nalaho mengajari hami asaboi jalon nami hatam. Jalaulah nami sigano pare asimaroham ale Tuhan martangyak kami marhiti anak Yesus Kristus Tuhan nami amin untul mahamu amang inang Shalom marihita salutna. Selamat hari Minggu. Ihamu amang inang dan ihaulongan di bahasan Kristus Yesus. Ya di perminggota sadarion. Hatan ini bata. Tersurat di 5 Musa biduopat ayat sada rodi 2 Mangihu matu ayat onom rodi ayat sia. Kaharinai 5 Musa biduopat ayat sada rodi 2 Mangihu tu ayat onom rodi ayat sia. Kahama dihita salukna. Nuaing pe ale Israel. Sai tangihom ma aturan dohot uhum. Akka nahu podahon tuhamu. Kahenom muna
asa mangulu hamu. Jala masuk kamu tutano sitianon munai. Nani lehon ni Jehovah debata ni oppu munai Tuhamu. Dang jadi abamuna tuhata naung hutanahoni Tuhamu. Jala dang jadi oruamuna siani. Ikon radota muna do akka tona ni Jehovah debata munai. Naung hutanahoni Tuhamu. Ayat onom rodia sia. Atong radoti jala ulaho kamu ma akai. Ai ido gabe habis tarang muna dohot apa tasum muna diadopan niak kabangso. Iadung dibege nasida sa luhut akka aturan on. Gabe dohonan nasida ma bangso na pistar sahali. Jala na patas marohado bangso na bulunon. Aitung tu bangso na bulun dia masongoni. Jonok akka debata. Songon Jehovah debata tai. Manang pigahali pe hita pajau-jau ibana. Aitung di bangso na bulun dia mah adong aturan dohot na tigor. Songon sadok patikom. Na hulehon diadopan muna sadarion. Atong ramoti madirim. Jala par hamaul situtu todim. Asa unang lupa roham di jamita. Akanau ni ida ni matam. Asa unang talus sian roham salelik ho mangulu. Dalaikon pabotohonmu akai tuaka anakmu. Doho tuaka pahupum. Amin. Ido sahana. Tongon tema ni jamita dihita di minggu sadarion. Radot diaka tona ni Jehovah. Molo taringot radut. Adong do unsur lahun harikoti. Ahado si ulau. Ahado si ulau tonotta. Ahado si harikototta. Ima taringot. Aturan uhum manang tona ni Jehovah patik ni debata. Dipilih debatado si Musa laho memimpin bangsoi. 5 bangsa Israel. Ruar sian tano Mesir. Bongot tutano sitiano ni. Tukpe ibana dang bongot tutano kanani. Musa perwakilan ni debatado pasahaton aturan uhum tona ni Jehovah tu bangso na buluni bangso Israel. Yaka bangso na mabigi tangi dalam marsitutu mangulahon patiki tona ni debatai tapo tapaso-paso maibana.
Ihamu amang inang naniya holongan di bagasan Kristus Yesus. Molo tapahiut-ihut do pacahaon di hatani debatai natar suraton natajahanak kaning. Adong do hape laba diaka hita nama karikoti tona manang hatani debatai. Ima akka namar situtu namar sihohot mangulahon tona ni Jehovah marhite na pinasahat ni debata tunaposona si Musa. Itu konteks pada saat ini. Adong do laba diaka naradot tinggil tangi jala namar situtu mangulahon patik aturan dohot ni debata. Perhite parikop ni jabitaon adong madua hugarison na perjulume. Dapotan hapis taron dohot hapatason maibana. Ya dopan niak kajolma natorop. Pa diaka naradot tinggil tangi jala mangulahon marsitutu mangulahon hatani debata. Ya hamu ma amang inang nani haulongan di bagasan Kristus Yesus. Tapotan habis taron dohot hapat tason. On taringot tu habisuhod don. Ay marbisu do akka namar situ tu mangulahon hatani debata. Dang luason na maila. Molo tapayu ihu do damanginang sejarah pamilit ni debata di si Musa. Adong do dohonon ni si Musa tu debata. Tuhan dang maluaw makatay. Alay diperbisuhi Tuhan hido ibana marhite saudaranya Harun juru bicaranya. Di situasi namasa numaingon masairiko do bisuk mian dihita salu. Ay si pata bingung do hita hado si bahenota mangadopi akka namasa di parngulunon di parngulumit ni ngulutong. Alay pos doro hatta damang dainang. Ay molo taulahon hata ni debataon. Honon na do bisita. Gabibuy mahita makadopi akka namasa diperngulutan. Marhitei ima hapistaron dohot hapatasoni idaun niaka silebat doi jala dohonon nado songon di ayat onomi bangso napistar sehali
Jala napatas marroha do bangso na bolonon. Dipuji ala sitiruon jala marpangalaho na denggan do akka nama karodoti hatani debata. Halak naradot diakka tona di Jehovah dada halupa hononna taluhut akka pabahenan di debata di ngoluna na jelas be halonganan na di ida ibana pasu-pasu na tajaloi paboto hononna doi cerita hononna doi daluhut nai tuakka yanakonna pahupuna saluhut tae tuakka opparanna dada halupa hononnai. Pesalmen bidu-bidu bulu sada ayat 15 dong do hata mandok hatani Tuhan. Sai barita honon ni pamangaku do hati goramu. Ganupari hatuamu. Aidang huboto bilanganna. Saya akan terus menceritakan segala kebaikan dan kemurahan-Mu yang ya Tuhan. Sekalipun itu tidak dapat dihitung. Ilima Musa bidono mai pitu. Taringok tu si Tuhatan itu hanon. Do jala ikon gogomu mengajar hon akai tu akka anakmu. Jala taringotamu akai molo hudul ho di bagasat jabum. Manang berdalani ho di perdalanan. Manang laho modup ho nang dung hehe muse. Yakka nama karadoti hatani debata. Nomor situtu mangulaun hatani debata. Serius do ibana. Nguluna pasahat toni. Amanginang nani haulongan di wasan Kristus Yesus. Molo tupe ucap perbahasa Indonesia deh. Samalah itu Bapak Ibu Saudara-saudara, sesuatu pengalaman yang sangat indah, menyenangkan, hal yang luar biasa yang kita alami secara nyata. Kita tidak akan dapat membendung itu. Tapi justru bersemangat menceritakan kepada semua orang. Maliling paimaho popuna. 15 tahun baru di bahasa-bahasa Tuhan ini popu. Sukum mau amangina. Itu lak dobe hita pasipi. Pasti dono taro. Mau lihat matua. Foto hamu do. Asai liling do pai mau popu koba. Bahasa ni Tuhan ni. Dia do cerita tahun ni. Tu di kode kopi be cerita tahunnya mata itu. Ay malas ni rohana. Satu kesaksian saya
Kita sudah menikah, suami istri, kami pendeta, ditempatkan di satu daerah pelosok dan desa. Kurang 16 tahun yang lalu. 4 gereja, saya dan istri saya pendeta bernafkah 500.000 satu bulan. Punya daerah pelayanan sangat rawan dengan kuasa gelap okultisme. Ketok palu, keluar SK penempatan tusan, torodo telepon inang simatua. Amang hela, unang ruar hamu manak tu dia. Olani jauh mahamu. Jangan jajan kemana-mana. Ayah harusnya lawan nami. Bisa di hari kita dau bekar waso. Puji Tuhan. Bulan 4 bulan, setahun, itu tahu kami sih dipercayakan Tuhan melayani. Lausani doa udah badi borhat tu Jerusalem. Telepon ma almarhum Bishop Kumala dulu 1000 pada saat itu. Izin mengikuti perjalanan tahta rohani ke Jerusalem. Roma mangimat dokon, mertua hoba posoro peho di Omoma Jerusalem. Ayahu suyade itu sanin na. Poin si pasato kon kesaksianon basado HP Tuhan. Akan aposona nama karadoti hatana mangulahon lomo ni rohani debata tulus melayani dapat tak pasu-pasu mengiburu doa kadong aku padita karena senior holak kami na dua do padita metodis sian opak pulau patalak berangkat tu Yerusalem pada saat ini. Napa dua hon taringot tu akka pengalaman na luar biasa. Nang boy ta bendungi kota cerita do memang Basa-basa Tuhan dua danak boru di hami. Nomor sada boru. Cerita pada saat ini mengandunglah ibu pendeta. Kami merindukan anak kedua ini laki-laki. Waktu itu kami melayani di Aceh. Pangyang nami Tuhan mau loboi do merpangidon. Ya anak si nomor 2 bawa manyan. Nasaram mau damang dainang. Ubu macekap inang pedita. Wado naing, bawa do, buru do, dokter spesialis kandungan. Cek punya cek, tak sedia liling. Selamat Pak, anak bapak laki-laki. Lasro aku amang, mau lihat Tuhan. Tongotang yang nami, Panginoon nami. Minggu, 2 minggu, 10 minggu, songon naganggu rohaku. Kami bawa lagi check up. Ke dokter yang berbeda, spesialis kandungan. Periksa punya periksa.
Daksa dia leleng. Keluar hasil. Selamat Pak, anak Bapak laki-laki. Dalam taba malas ni roh aku amangina. Songoni do haro hajol mau nate. Porsea. Raksa dia leleng hubem mamu seda ba cekap. Dina tulu hali. Tu dokter yang berbeda jadi tulu dokter kandungan. Memastikan apakah ini laki-laki. Cek punya cek. Tak lama kemudian keluar hasil. Dokter bilang, selamat Pak, anak Bapak laki-laki. Tak mati kina damanginang. Orang mah buru dohabe. Ternyata yang lahir perempuan. Satu sisi saya merasa, bagaimana ini Tuhan? Upangido tuh bawa do, leko buru. Bedang sa guru tuh hita abe amanginang. Humuli mah di bagas tangyang, hugumuli di bagas tangyang, kami sekeluarga. Tak mau di sada kesimpulan. Aporsiaku madok. Tuhan tak pernah salah memberi. Segala pemberiannya pasti baik. Yaka kita nama karadoti hatani debata. Yaka hita nagomos maniuk hatani debata. Tonani debata. Aido ban gor iwen hami gor ni anak nami putri Yelop Rachel. Ai buru dua be. Telepon inang simatua. Ayah do amang helain na. Buru do nang. Ai buru do. Matong kana tuto nate. Bagali urasa. Ado amang helain. Buru do nang, ai buru do. Periban nami pe buru do tong pakeber. Sudah buru. Poin nalau si pasatok kurison. Tak sonari berengon nami. Asu-pasu ni Tuhani. Ngolo tumpe dang songon. Dang yang nami. Ya dohamu amanginang. Mengalami na berbeda sama kami. Maka kelak kita akan melihat bahwa memang Tuhan itu baik. Odo HP si pasahaton ni Tuhani. Ayak kanauli na dengga do si pasahaton ni Tuhani kita. Hanya saja nalar kita, pikiran kita, keinginan kita berlawanan untuk saat ini. Alai molo tahapor siayu dui. Tuma ai soya salah Tuhani. Yamu pe amanginang dongan nami aka berhalado. Tumpe dang takasu tadamu. Porsea doau. Dang nasalah pilih Tuhani diamu. Kadongan nami celes speaker di Huriaun. Aktivis gereja. Dang nasalah pilih Tuhan diamu. Dakia salah pilih Tuhan. Kita dona juk salah memilit.
taringot tu tema radot diakka tona di Jehovah. Diakka halak na tingkil tangi jala marsitutu mangulahon patik tona aturan ni debatai kalon na do akkanauli na denggan mengakhiri jami tawon diayak sia yidok kodo songonon jalaikon pabotohom mudo akkai tuakka anak mudo tuakka pahupum molo parjolo nakanik hudokon adong 2 poin yakka naradot atau makaradoti hatani debata tonani debata di nguluna ima dapotan habis taron hapatason bisuk mai nabaduahon ima diakka naradot tinggil tangi jala namar siot mangulahon patik aturan dohot debata nabaduahon di pasu-pasu Tuhan saluhut akka poparanna pasu-pasu Tuhan saluhut akka poparanna poidoi taida amanginang kita bisa lihat Bapak Ibu saudara-saudara Itua perhalado natorasna halakna biar mida Jehovah ibana re pangalahona serep marroha labok makatai idahamuma anakna boruna bahupuna sude salukna te paparanna ture hasea akka napistar bisuk orang-orang yang duduk di posisi penting dan dibutuhkan banyak orang. Tuhan berkata orang-orang yang mengandalkan Tuhan, yang takut akan Tuhan, yang tetap berpegang pada janji Tuhan, hidupnya diberkati, bahkan anak cucunya tidak akan dibiarkannya menjadi peminta-minta. Alani damanginang dihita saluhutna taradoti maturan dohot ima hatani deba taon patit nai tak pola bagajang hatani debata patit debata na songod dia namang atu si behi ta isi akan adenggan nauli taulahom mai dingolutta taulahon marhite rohana yas jala marsitutu gabe marhite oni dalotama apistaron dohot habatason isuk nasihat Tuhan nabaduahon taruli dia kapasu-pasu di pasu-pasu Tuhani anak burta pahopu nang salu tahe poparata pertama natoktong mangaramoti hita salutna na damang dainang bermulia ma debata amin martang yang maida. Mauliate ma ale Tuhan Jehovah. Pargugoi hami makaradoti akka patikmi tona natar surati hatami
marhiti akan aposong. Asabui hami taruli di ngulu namion songon hatamon di barbisui ho hami dala di pasu-pasu ho akaya nakon nami pahupunami nang salu na tahe yakapapokparan nami. Alani ali Tuhan pergugui mahami mangulahon hatamon dingulu nami si ganu pare asa taruli hami di pasu-pasu mi mauliate ma upasa roa nami tuho ali Tuhan marhiti-hiti Yesus Kristus partangia kami. Amin. Kamu damang dainang rimma hita jongjong saluna. Apa hohomma hita di bagasan rohanang pikirata. Yopamu mahatani dia patana madok. Atong ramoti madirim jala parhamaul situtu todim. Asaunang lupa roham di jamita. Akanau ni ida ni matam. Asaunang talus yan roham salilik o mangulu. Dalaikon pabotohom do akair. Tuaka anak komu. Doho tu aka pahupum. Amen. Tapuji debatantai. Mangulahom mahita di hatani Tuhanon asa taruli hita di pasu-pasuna. Dalo hamuma pasu-pasu nasihat Tuhata. Tai di pasu-pasu jala di ramoti Jehovah mahamu. Di pasodakko Jehovah ma Tuhamu jala sima rohana midamu. Pasodakko Jehovah ma buhina Tuhamu. Dalasima rohana midahamu. Hidup pakol Jehovah mabuhina Tuhamu. Dala di pasar Roma damena tutut di munabe. Amen. Amen.